qui règne sur ta vie. Quel que soit les ténèbres qui entourent ta vie. Que cette parole prophétique soit ta prophétie et celle de ta famille. Commence à proclamer que cette parole de la lumière de Dieu est ma prophétie. Ainsi je reçois ma lumière. La lumière pour ma famille. J'accède à la lumière. Je possède la lumière. Pour moi. Pour ma famille. Pour ma maison. J'accède à la lumière de Dieu. J'accède à la lumière de Dieu. Élève ta voix. Commence à proclamer. Et à t'approprier cette prophétie. Il y a quelqu'un en ces lieux sur qui Dieu vient lever la lumière. Il y a quelqu'un en ces lieux qui a besoin de la lumière de Dieu. Il y a quelqu'un en ces lieux qui doit vivre dans la lumière de Dieu. Et c'est toi cette personne. Accède à la lumière. Proclame la lumière. Crie la lumière. Invite la lumière. Prie, bien-aimé. Invite la lumière. Ouvre ta maison à la lumière. Donne l'accès à la lumière. Dans ta maison la lumière. Dans ta famille la lumière. La Bible dit, le peuple des Babylone et des familles et rencontré voici, assis longtemps dans les ténèbres. Ce peuple a fait la lumière. Ce peuple a fait la lumière. Proclame la lumière. Déclare la lumière. Je proclame la lumière. J'accède à la lumière. Je m'approprie la lumière des yeux. Que ma vie soit illuminée de la lumière des yeux. La lumière des yeux. Dans ma maison, sur ma femme, sur mes enfants. Que la lumière soit. Que la lumière soit. Que la lumière soit. Que la lumière soit. J'annonce la lumière sur mon pays. La lumière sur mon continent. La lumière dans les nations du monde. J'annonce la lumière. J'annonce la lumière. Je proclame. Je proclame que la lumière soit. Que la lumière suive. Le Saint-Esprit, pendant que nous parlons, qui localise ta famille, pendant que tu es en celui, que l'Esprit Saint, l'Esprit qui connaît tout, l'Esprit omniscient, l'Esprit omniprésent, qui sillonne toute ta famille, et que ce qu'il fera en celui puisse toucher quelqu'un dans ta famille. Peu importe la situation, mais pendant que nous sommes là, toi qui as cru au Seigneur Jésus et aussi ta famille qui a droit à sa visitation. Ta famille sera visitée. Les frères seront visités. Les sœurs seront visitées. Les parents seront visités. Les cousins et cousines seront visités. Le Dieu de la Bible est le Dieu des prêts comme des lois. Nous le croyons. Et c'est ce qu'il fera. Et nous témoignerons. Et dans nos familles, nous voyons les changements. Nous voyons la main de Dieu. Ceux qui étaient condamnés dans les célibats, dans les chômages, dans la stérilité, dans les blocages, nous témoignerons. Il y a maintenant les changements. La lumière envahit la famille. Nous voyons maintenant les changements. Les choses évoluent positivement. Il n'y a plus de mort. Il n'y a plus de limitation. Nous ne pleurons plus parce que notre Dieu est en train de toucher nos familles. Il bénit nos familles. Il relève nos familles. Il sauve nos familles. Ceux qui sont en Europe, qui n'ont pas de documents, le Dieu de la Bible est le Dieu qui détient toutes les choses dans sa main. Il les visitera et il les bénira.
dans le nom de Jésus. Et je vais dire à quelqu'un, ce sera les toi, les symboles et la référence de la lumière de Jésus-Christ. Tu seras la lampe par laquelle la famille verra qu'il y a un Dieu qui vit, qu'il y a un Dieu qui agit. J'annonce sur ta vie que tu sois la marque déposée du ciel dans ta famille. Que tu sois l'échantillon de la gloire de Dieu dans ta famille. Et que ta vie reflète, que ta vie exprime la volonté de Dieu qui est au ciel et dans ta famille. Que dans ta famille, que tu laisses l'histoire, que tu sois celui qui amène d'autres à rencontrer la lumière que tu as rencontrée. Car la Bible dit, par ta lumière, nous voyons la lumière. Que tu sois cette lumière qui amènera la famille à considérer la lumière de Dieu. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour les ténèbres. Il y a aussi un temps pour la lumière. Et la Bible dit, le sang des ténèbres brillera la lumière. Au sein d'une famille maudite, une famille condamnée, il y a quelqu'un que Dieu va tirer de là, comme la lumière, le sang des ténèbres de ta famille, soit la lumière qui brille, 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 et soit la fierté de ta famille. Qui se sentent étouffés, qui affouillent leur pouvoir, et de désactiver, parce qu'il y a une lampe qui étouffe. Que tu deviennes gênant dans ta famille. Et que ceux qui ont touché à la sorcellerie, à la magie, puissent trembler, qu'ils reculent, et qu'ils tombent, et que même certains puissent renoncer à la sorcellerie à cause de ta lumière. Sois la lumière, sois la lumière. La Bible déclare que Joseph en Égypte a mené la vie. Au temps de la famille, au temps de la mort, Dieu avait quelqu'un qui était une étoile. Une étoile destinée par rapport à une époque. Dieu l'a planifié par rapport à un temps en Égypte. Soit cette étoile que Dieu suscite dans un temps pareil où le monde est dans le noir, les familles dans les ténèbres, soit cette extérieur, soit cette étoile qui vient donner la vie. À lui seul, Joseph a pris en charge toute une nation. Parce que Dieu l'avait destiné à être la lumière dans les temps du soir. Parce qu'il est écrit au temps du soir, la lumière brillera. Nous sommes au temps du soir. Et dans ces temps du soir, Dieu prépare un peuple pour être la lumière des nations, lumière des quartiers, lumière des familles, lumière de l'église. Nous sommes au temps du soir où le voleur est en train d'agir. Mais dans ce même temps du soir, je vais être la lumière. Je vais être la lumière. Je vais être la lumière. Je viens seulement prophétiser pour quelqu'un seul. Libérer la parole prophétique qui te concerne. Et le thème de ce matin, lève-toi, sois éclairé. Lève-toi, sois éclairé. C'est ta saison. C'est ton temps. Bien que c'est dur, even though it's tough, mais c'est ta saison. but it's your season. Quand même le bébé, son accouchement, ça fait beaucoup de cris de pleurs. When the woman delivers with cries of pain, some pain, Announce des grandes victoires, great victories, des grands témoignages. great testimonies. Ça paraît sombre. It can be Dans looked cet at état darkness. sombre, la Vierge
But the virtue of Aaron had brought flour. Rien ne peut arrêter Dieu. Nothing can stop God. D'agir aucune To act, no circumstances or ne peut time empêcher à Dieu cannot allow God d'agir. to act. Et You want to lève-toi, arise, sois éclairé, shine, car ta lumière arrive. for your light is come. Et la gloire de l'Éternel And the glory of the Lord s'élève sur toi. has risen upon us. Voici les ténèbres couvrent la terre, For behold, darkness shall et come, l'obscurité des peuples. and thick darkness the Mais people. sur toi, But upon you l'Éternel s'élève. will arise the Lord. Sur toi, Upon you sa gloire apparaît. his glory will descend. Verset 3. Verse Des 3. nations, And nations, des familles, des families, peuples, people, des affaires they blind, marchent walk à ta lumière. to your light. Les gens doivent marcher People have to walk à ton mouvement. to your movement. Il y a des gens qui doivent marcher There are people have to walk parce que toi tu marches. because you are walking. Qui doivent s'élever They have to parce que arise toi tu es debout. because you are Qui standing up. doivent prospérer parce que toi tu prospères. Because you Il y a prosper. des gens qui ne peuvent rien There are people who cannot do anything sans ton mouvement. without your movement. Voilà pourquoi Dieu commence par dire à ces peuples, That's why God started by telling these people, lève-toi arise et sois éclairé. and be shine. Les nations marchent à ta lumière. The nation Et les walk around your rois light. à la clarté des terres. And they give to the brightness of your Même light. les rois. Even the Il king. y a des gens qui pensent être dominés, There are people who qui think to pensent have régner, dominion, have qui to reign, pensent avoir le pouvoir. and think to have Mais power, ils n'ont rien par rapport à ce que toi tu but es. they have nothing about to who you are. Là, on comprend le gars. You need to Il y a understand. des gens qui pensent être grands, There are people who think they are qui great. pensent arriver, They think they have qui arrived. pensent avoir le They pouvoir, think they have mais power, qui n'ont pas ce que toi tu but as. they don't have what you C'est have. pourquoi Dieu dit, That was not les rois the king. marcheront à l'éclat de tes The rayons. brightness of your light. Même ceux qui règnent Even those who reign, auront besoin de ce que they toi will tu as. need what you have. Même ceux qui sont montés But aujourd'hui those who are in higher auront places, besoin de ce que tu possèdes, que elles ne possèdent pas. Acclame pour toi-même. put your eyes Acclame together pour for ce que tu as. Put your eyes together for what you Il y have. a des gens qui te cherchent There are dehors people who are looking parce que tu as because you ce have qu'elles n'ont pas. what they don't have. Je te l'annonce. I'm announcing it Les to rois the king. auront besoin de marcher. They will need to Mais walk pour marcher, ils auront besoin de ce que toi tu as. what you have. Alléluia. Amen. Comprends ce que je vais dire ce matin. Understand what I'm going to say this Dans morning. ce texte, In this test, il est question de toi d'abord. it's a question about you. Il n'est pas question de vous. It's not about Il est question de toi pour plusieurs. you for many. D'abord toi, First you, ensuite plusieurs. and after Parce others. que si tu comprends If you ce understand que tu représentes what you toi-même, representing yourself, si tu comprends ton if you pouvoir understand your ways, spirituel, your spiritual way, finis les inquiétudes, finish worries, finis les soucis. finish worries. Dieu s'adresse God is addressing à toi. to you. Tu es son peuple. You are His people. Tu es son élu. You are His chosen. Tu es son choix. You are His choice. Non pour toi-même, Not for yourself, mais pour des nations, but for nations, pour des familles, for families, pour des peuples, for people, pour tes enfants, for your pour children, ta femme for your wife, et pour ton mari. and for your husband. Que tes yeux s'ouvrent May your eyes au nom be de open Jésus. in the name of Jesus. Pendant que tu t'agites, While you tu are t'inquiètes pour le agitating règne. yourself, Que you are Dieu te worried fasse about your voir rights. May God des maisons show que tu you posséderas, the house that you qui will te fasse possess. voir des choses que tu posséderas, Anything that qui you n'ont rien à possess voir and have nothing to do avec la chambre où tu vis. with the room where you live in right now. Rien à voir. Nothing to do. Alléluia. Ton avenir est plus grand, Your future is more plus great, glorieux more glorious que ce passé de malheur. than that past of Ce misfortune. qui vient devant, What coming our c'est plus grand is more great que ce que tu suis maintenant. than what you are going through Ce now. que tu suis maintenant What you're going through now est passager, is gonna est pass. éphémère. It's gonna Ne pass. fixe pas les regards Don't fix sur your ce qui est passager. look Sur what ce is qui est gonna éphémère. pass. What is C'est pour gonna un pass. petit temps, Just for a small un time, petit moment small que moment tu vis ces choses. that you are living those things. Et j'annonce And I'm announcing qu'il y a mieux que ça, there's greater than that. qu'il y a plus que ça. There's more than Et that. même pour certaines personnes, Even for some il n'y a people, pas que l'Afrique du Sud. there's not only Il y a South aussi le Africa, Canada, there's also il y a aussi les Canada, États-Unis, there's the il y a US, aussi l'Europe, il
voir loin. That can see far. La Bible dit, ta parole est une lampe à mes pieds. Your word is a lamp to my feet. Sur mon sentier. And the light of my path. The word of God. Te donne la lumière. To give you the light. De voir comment Dieu te conduit. To see how God is leading you. Dieu te conduit. And where God is leading you. Alléluia. Amen. La parole de ces mots. The word of this man. Elle vient éclairer le sentier. Is coming to enlighten the way de ta vie. Of your life. Tu as fait un long chemin jusqu'à là. You have done a long journey tu so te far. sens fatigué. You feel tired. Mais Dieu te dit. But God is telling le chemin est encore long. The way is still long. Tu as besoin you need de la lumière qui éclaire ce chemin. The light that will enlighten qui te conduit à ta destinée. That will lead you to your destiny. Tant que Dieu n'a pas dit c'est fini. As long as God never says ne finish. déclare rien fini. Don't declare nothing finished. Tant que Dieu n'a pas dit. As long as God never qu'on s'arrête ici. You stopping here. Ne t'arrête pas. Don't stop. Fortifie-toi. Strengthen yourself. Alléluia. Tu ne peux pas vivre. You cannot live. La lumière. The light. Qui est ma visitation. That is my visitation. Dans cet état-là. In that state. Dans cet état-là. In that state. Même quand tu prieras. Tu généras. La lumière n'arrivera jamais. À moins que tu te lèves. Unless you arise. Lève-toi. Arise. Prends la décision. Take the decision. Sois comme Bartimée. Be like Bartimée. Il a entendu que le soleil passe. He heard that the sun was le passing. soleil lèvant. Était en train de passer. C'est Thomas souffert des années. That man suffered for years. Le soleil passe. You say the sun is passing. Je ne peux pas rater l'opportunité. I cannot miss this De opportunity. vivre ma lumière. To live my life. Je suis resté longtemps assis. Dans les ténèbres de la vérité. Dans la pauvreté. Dans la mendicité. J'étais l'objet de honte. Mais j'entends le bruit. Que le soleil est levé. But I can hear the noise that the rising sun. Simeon avait célébré. When Simeon Le soleil nous a visité d'en haut. The rising sun has visited us from above. Mais il est en train de passer. Now he's busy cette prophétie. That prophet. Elle est ma prophétie. My prophet. Je ne peux pas rester assis. Not remain seated. Pendant que la parole prophétique. While the prophet. La parole qui a été dite. Sur ma vie en train de passer. Qu'est-ce qu'il a fait? Il s'est levé. He rose up. Il l'a pas levé. They didn't make him stand, but he rose by the sound. Que tu décides. It's time for you to de decide. te lever. To arise. De prendre ces manteaux. Take that des soucis. Des inquiétudes. De la peur. De l'incertitude. Des accusations. De jeter cela. Et de suivre. Le soleil lève. The rising sun. Jusqu'à quand tu resteras assis dans les questionnements. Où va ma vie? Where is my life going? What is going to happen? Où suis-je? Where am I? Laisse à Dieu ces choses. Let God is toi lève et toi prends possession de ce que Dieu t'envoie. Il dit ta lumière arrive. C'est ta lumière. C'est ton héritage. C'est ta possession. C'est ta saison. Et c'est ta visitation. Ce qui arrive n'est pas pour le voisin. Ce qui arrive est pour toi qui décides de te lever. Quand tu te décides que je me lève, je sens des critiques, je sens des calomnies, je sens des sommets spirituels, je sens des futilités. Tu verras ce que Dieu t'a destiné. Dans certaines familles, il y a des gens qui sont condamnés à demeurer assis. Il faut avoir la caca. No one should stand. Business. If you stand with your business until you go back and mais j'annonce maintenant, plus personne ne te gardera. Plus personne. La position d'assise, c'est la position de Jésus. À la droite du Père, il intercède pour nous. Ma position en moi, c'est de me lever et de posséder mon héritage. My inheritance. Avant de sauter.
la maladie, la pauvreté, la stérilité, la chômage, avant d'y sauter, avant d'y sailloter, avant d'y sauter. Lève-toi, sois éclairé, brille, lève-toi, prouve-le que ton Dieu n'a pas encore fini avec toi. Ce qu'on les maquille, au salaire Zambé, lève-toi, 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 lève-toi. Ce qu'on les maquille, au Zambé là, lève-toi, sois éclairé. Ton temps arrive. Ton temps arrive. Écoute ce que Jésus dit. Listen to what Jesus said. Matthieu 4. The book of Matthew 4. Matthieu 4. Matthew 4. Dès que vous tirez la voix, The way you standing tu n'as is pas sang. until you say you should just be standing. You should just be Et standing. un abrito. Et un mouille. At night or during the day you just standing. Nabafina. Nabaïna. Tu resteras debout. Tu resteras debout. You remain standing. Personne ne te volera ta No destinée. one will steal your destiny. Je dis personne I say no one ne te volera will steal ta destinée. Personne ne te volera ton étoile, ta grâce. Personne ne prendra ta place. will take your place. Personne No one ne te remplacera. will replace you. Tu es unique You are unique. et tu es appelé à faire ce qui est différent des autres. To do what is different of others. De ce mois, From this month si la descente, until the same, aux à côté, you are standing. si au monde, Until you see comme à Bangkok, as about j'étais debout, j'ai fait I was à mon poste, quand tout le monde dormait, grâce à Bangkok, j'ai la promesse, il a été dit, la promesse, elle marche, elle ne mentira pas. J'étais debout, I was je standing. veillais, I was et awake. je veillais. I was awake. Je regardais, je vais voir les temps, je vais voir les réalités, tout ce qui arrive, je regarderai avec l'œil spirituel, et je resterai debout, je resterai debout, que Satan éveille ou pas, Satan like it or not, je resterai debout. I remain standing. Nous sommes au temps We are in a où le time monde des ténèbres where the darkness est en train de désarmer l'église. is disarming the church. Satan désarme les pasteurs, Satan is disarming il the prophet. désarme les prophètes, He is disarming the il prophet. désarme les docteurs, il désarme les intercesseurs, il désarme les chantres. Tout ce qui est appelé a été une lumière est combattu par les We ténèbres. have been fought by the darkness. Mais je t'annonce But I'm announcing que la lumière that the light face aux ténèbres, facing elle darkness s'impose. is Elle opposed. s'impose. La lumière a entendu les ténèbres. Light swallow darkness. Combien des églises How many churches sont désarmées, are disarmed? sont dans les noirs? They are in darkness. Combien de ministères How many ont ministries été désarmés? have been disarmed? Mais yo, But you, à la multiplication pour la terre. I don't see the army. Même quand tu es faible, Even when you are dans weak, cet état faible, that's tu the seras fort. you'll be strong. Tu seras fort. You'll be strong. Tu seras fort. You'll be strong. Parce que tu es appelé Because you are à told vivre la lumière de to Dieu. live the light of Dans God. Matthieu 4, The book of le Matthew, verset 12 à 16. verse 12 to 16. Matthieu 4, Matthew 4, le verset 12 verse 12 to 16. à 16. Jésus, ayant appris que Jean avait été livré, Now when he heard John se was retira dans arrested, la Galilée. he withdrew into Galilee Il quitta Nazareth and living Nazareth, et vint demeurer à and he went to live Capernaum, in Capernaum situé près de la mer, by the sea, dans le territoire des Zabulon et de in the Nephtali, territory of Zabulon, afin que s'accomplisse so that what ce was qui avait été annoncé by the par prophet Isaïe Isaiah might be fulfilled. entre Isaïe Between Isaiah et Jésus, and Jesus au moins 600 ans is like 6 centuries d'écart. of distance. C'est pour dire Just to say ce que Dieu a dit. what God has said. Quel qu'il soit le temps qui s'apprend, It doesn't matter the time it Ça will take, s'accomplit. it's going to be accomplished.
Ce que Dieu a dit, même si Satan le combat, ça s'accomplira. Ce que tu as dit sur ta femme, ce que tu feras dans ta famille, même si la sorcellerie, les ont combattu, avec son famille, les ont confondus, les ont mêlés. Mais je viens de dire, ça ne ratera pas. Et si Matthieu est en train de lire l'entrée de Jésus à Capernaum, à Zabulon, à Nephtali, par rapport à ce qu'Ésaïe avait vu et qu'il avait annoncé. Le verset 15. Le peuple de Zabulon et de Nephtali, de la contrevoisine de la mer, du pays au-delà du Jourdain et la Galilée des choses. Ces peuples assis dans le mais avant du salut. Who made you sit in that state? Or they have gossiped about you. They have criticized you. Who made you sit? Who made you sit? There's no job. There's no life. Who made you sit in that position? Sometimes you have to revolt yourself. You cannot let someone repeat you. Act your grace. You must know who you are in life. You must walk in revelation of who you are and what you have. The revelation of who you have chosen and why you have chosen you. Amen. Quand vous maîtrisez ces choses, when you master those things, l'opinion des gens people's opinion ne comptera what pas. counts. Ce que les gens pensent de vous, What people are thinking ce about qu'ils disent de what vous, they say about ne you. vous regarde pas. No, you don't care about it. Comprenez ces vérités. You have to understand those truths. Nous avons marché au sein des ténèbres, We have walked in the midst of darkness, au sein des critiques, in the midst of au sein des in calomnies, the midst of du rejet, of de rejection, l'abandon, of de la abandon, trahison, of du betrayal, rejet. of Mais rejection. ce qui nous a maintenus What has debout maintained us standing pendant 2 décennies for 2 decades à tenir cette Bible, to stand holy Et à to the marcher. Bible and to walk c'est la lumière is the light qui nous a révélés, that has revealed to us. qui nous a choisis, You have chosen us. qui nous a appelés, You have called us. ce qu'il a mis en nous What put in et us ce qui nous a destinés. and what you have destined for us. Comprenez ces règles. You have to understand those Ne realities. laisse rien, Let nothing ni personne or no one te faire t'asseoir to make you sick dans ce qui n'est pas toi. in what does not belong to you. Amen. Ne laisse rien. Let nothing. À ta sauvagerie, à ta stérilité, il n'y a pas de changement. Et il va te sauter. Il y a un souci, il y a colère là, il y a accusation. Non! Ne restez pas. Don't remain seated. Ne restez pas. Don't remain seated. La vie, c'est un long fleuve Life is a long qui river. coule. Aucune situation No ne situation peut définir ta vie. can define your life. Ta vie, elle est définie Your life is defined par la parole. by the word. C'est ce que Dieu a dit What God has qui définit ta vie. defined La you. pauvreté n'est pas ton identité. Le célibat ne peut définir ta vie. Ce sont des Those are circonstances circumstances que nous vivons dans le monde. that we live in the Nous world. sommes appelés We are à called passer par les manquements, par les privations, par les moqueries, par la honte, par l'humiliation. Mais toutes ces choses ne me définissent pas. to yourself together. Il y a pas aux amis. You must know who you are. Même devant la croix, Even in front of tu the gardes cross, la porte de ta vie. you keep the Donc door. la croix ne change pas The cross does not ce change qui tu es. who you are. Mais c'est toi qui changes cela. Parce que tu connais ta vie. For what you know your life. Et il écrit sur la croix, Jésus-Christ, le roi des Juifs. It is written in the cross, Jesus Ah, the il King of écrit par le Jews. roi des Juifs. Il y a sa moitié avec ce que j'ai écrit. It's the word of God. C'est ce qu'il est. It's who he is. Mais
pas vu, je ne peux pas changer son histoire. Il est né roi. Il a grandi roi. Il meurt roi. Il ressuscite roi. Ne laisse pas les gens. Don't let me changer ton histoire. Change your story. Ta vie. Your life. Ne laisse pas ta condition définir define you. Qui comprend ces choses? J'ai dit ce matin, je suis venu prophétiser sur I came to prophesy upon you. Libérer ta vie des ténèbres, de la confusion, du tâtonnement. J'apporte la lumière sur ta vie. En quittant ces lieux, c'est de lumière qui sort. Satan n'aime pas la lumière. Satan does not like the Tous ceux qui brillent whatever shine sont combattus par les ténèbres. are fought by the dark. C'est quand que tu brilles, This time when tu you finis shine, par les exposer. you are exposing them. Pendant que tu brilles, While you pray, et ils sont dérangés. them they are Ils sont incapables they are unable d'opérer parce qu'ils sont des to ténèbres. operate because they Et ils are opèrent not dans le noir. they operate in the Et toi, dark, tu es la lumière. but you are the light. C'est pourquoi les chrétiens sont désarmés. That's why Christians are disarmed. Je suis un pasteur, I was following a pastor. un ex-pasteur. They call him an ex-pastor. Ils ont démontré comment Jésus est un prophète. He's demonstrating how Qui a fait les guérisons, Jesus les was. But he was délivrances, a des miracles. prophet who made Mais il miracles. s'est converti. But he converted Un himself athée. to another person Donc, qui a régné la foi. that he had denied faith. Mais ils ont témoigné But he's comment les testified chrétiens sont des chrétiens. how Christians are stupid. Mais un pasteur qui a prêché la But a pastor who has preached, que Dieu te garde may God keep you avec ta lumière. with your light. Que Dieu te garde. May God keep you. Les vies sont désarmées. The life are disarmed. Les grâces sont désarmées. The grace are disarmed. Mais toi, Dieu te maintient. But God C'est pourquoi maintain Dieu you. a dit au sacrificateur, That's why God told the on high priest évite to de the device garder la lampe allumée dans sa maison. to keep the light lighted in their Dans le house. tabernacle, la In the lampe tabernacle. doit demeurer allumée. The lamp have to remain lighted Parce que la lumière because the light est une bonne chose. is a good thing. Et quand tu lis la Bible, When you read the Dieu Bible, crée la lumière. God created the Il n'a light. pas créé le ténèbres. He never created darkness. On ne dit pas que Dieu crée la He lumière. never say God Dieu crée created la darkness lumière. and the Et Dieu light. trouva que la lumière était But God created the light and found it was Et good. Dieu sépara And God la separated lumière the d'avec light with darkness. Parce que le ténèbre, Because darkness c'est simplement l'absence de la lumière. is just the absence of the light. Et la lumière est bonne. The light is good. Qu'est-ce qu'il fait? What does it do? Ce qui est bon, What is good? je dois le séparer. I have to separate it. Dans la moi, So this one, Dieu fera les séparations. God will make separation. Les séparations. God will make Les separation. séparations. Separation. On dit à Dieu, mais au salama. What is really what is happening? La lumière est Why? bonne. Because the light is good. La lumière est bonne. The light is good. Ta destinée est bonne. The destiny is good. Ta vie est bonne. Life is good. Ton histoire est bonne. Your story is Mais good. tu peux être mixé à ce qui n'est pas bon. You can be mixed with what is not Laisse-moi good. te dire. Let me Ces write. peuples assis dans les ténèbres These people dwell in darkness a vu une grande. have seen a great light. Matthieu 4:6. Matthew 4:16. Ces peuples assis dans la souffrance, These people seated in suffering, assis dans la pauvreté, seated in poverty, assis dans le pleurs, seated in crime. a vu une grande They lumière. have seen a great Et light. sur ceux qui étaient assis dans la région And those who are et dwelling in the l'ombre region de la mort, of the shadow of la death, lumière s'élève. on them the light Et is la born. lumière s'élève sur May ta the vie. light arose upon your family. Toi qui es assis dans les pleurs, Who reçois la are lumière. seated in Christ, Reçois la lumière. receive the light. Reçois la lumière. Receive the Dans ta light. famille, la In your lumière. family, the Dans ta light. maison, la In lumière. your life, the Dans light. ton travail, la In your lumière. workplace, Dans ta santé, la in your lumière. house, the light. Vois la lumière. See the light. Le peuple qui est assis People who are a vu. seated, Toi aussi, You vois also see the light. Alléluia. And Vois la lumière. see the light. Contemple la lumière. Contemplate Et it possède and possess the la light. lumière. The light. Éphésiens 5, Ephesians 5, le verset 14. verse 14. C'est pour cela qu'il est dit, réveille-toi, toi qui dors. That's why he said, arose who are asleep, Relève-toi d'entre les morts arise among the et dead, Christ te
t'éclairer. And the Lord will make you shine. C'est pour cela qu'il est dit. That's why I say, réveille-toi. awake, toi qui dors. or sleeping. Toi qui es distrait. You are distracted. Dans les futilités. Invent things. Relève-toi d'entre les morts. And rise upon the Il y a des dead. gens qui vivent parmi les morts. There are people who are living amongst the dead. Ils sont à l'église. They are in the church. Appelés à être vivants. Called to be alive. Appelés à marcher avec les vivants. Called to walk with the living Mais people. ils sont avec les morts. But they are with the dead people. Et dis-moi qui tu fréquentes. Tell me who you visit. Je dirais qui. I'll tell you who you are. C'est pour nous avons des chrétiens qui ne vivent plus. That way we have Christians who don't live Des anymore. chrétiens qui sont morts en esprit. Christians who are dead in the Ils se sont spirit. connectés à ceux qui sont morts. They connect themselves to those who are dead. Relève-toi parmi les morts. Arose amongst the dead. Bima quand il y a relation. Come out of that relationship. Azamoui. He's a dead person. On donne que ce qu'on a. You only give what you Un have. mort ne donne que la mort. The dead person only Un gives vivant death. établi la vie a donné la The vie. living one gives life. Sont dans certains milieux. Come out of some On est area. dans la sangha. They are drinking. On s'en n'importe quoi. They do what you Nous avons want. un zambé. You are a Puis child on va dire. and you are Et on sitting. s'en dit. What is going to do? Bon, moi Jésus est bon. Jesus himself. Alors que le vent va là. You are sitting. You are Jesus. Are you Jesus? Ouais, Jésus. Are you Jesus? Et c'est quand il est comme ça, il est comme ça. Where there is beer and cigarettes, are you going to hold your heart? Alléluia. Il va Jésus. Not Jesus. Dans certains milieux, In some areas, il faut quitter. you have to leave. Il faut sortir. You have to come out. Si vous désirez être éclairé, If you desire to be light, vivre la vie de to lumière, live the life of light, la vie de distinction, the life of distinction, sortez dans certains milieux. come out of some areas. Parce qu'il n'y a rien de commun Because there is nothing in entre la common lumière between the light et le and ténèbre. darkness. Et Dieu a dit séparez-vous. God says, separate Je yourself. vous accueille. I will welcome you. Il y a même assez. Say amen to them. Sors de certains milieux. Come out of some areas. Tu es la lumière. You are the light. Tu es enfant de Dieu. You are a child of God. Ceux que tu fréquentes, Those that you are si with, tu peux les garder au Seigneur, if you can win them to the Lord, gloire à Dieu. glory to Mais God. si tu ne peux pas, But if you cannot, si tu ne peux pas, if you cannot, et d'ailleurs quand tu es aveugle, either when you are with tu as la them, signe see the sign que tu ne peux pas le sauver. that you cannot save them. On veut dans cela biblique. You don't talk about the Bible. Tu as la signe de péché. You see the sign Et that tu you, ne peux pas le sauver. you cannot save Quand them. vous êtes ensemble, When you are together, vous parlez plus de futilité you're talking more about que les futility choses de Dieu. than God things. Voilà pourquoi tu ne peux pas les That's sauver why you cannot save them. ni les gagner. Or you can Et qu'il faut que tu give them to the fasses. Lord. What should Sors you de do? la salle. Come out of it. Sauve ton étoile. Save your stuff. Sauve ta vie. Save your life. Sauve ta. Save your destiny. Alléluia. And L'étoile, the star, on la conserve. you should conserve L'étoile, the star. elle est précieuse. It's precious. Et tout le monde And everyone n'a pas cette étoile. doesn't have what you have. L'éclat de ton étoile The kiss of your star peut être plus fort que l'éclat des étoiles de personnes autour de toi. can be brighter than the Et quand tu shining of comprends others. que toi, tu dois briller un peu de temps, If you understand that you have to il shine a faut small time, t'entraîner dans des futilités they're going to lead Donc, you to distraction. distraction pour que ton étoile brille. for your star not to shine. Il y a des batailles des étoiles qui existent. There's battle of stars that exist. Des combats des étoiles qui The existent. battle of stars that J'ai exist. vu vendredi à Yofi. I said Friday Mais quoi faire? where they were Un garçon. touching my head. There was Et derrière ces garçons qui ont behind dit, that guy. ma chérie Maï, They totally came au cours de 5 ans, c'est le prix. and they were celebrating that guy. Après midi, After he les came temps, ça out, va aller sur la main d'un gars. while he was waiting for his turn to be touched, he was sitting. The one who was touching my head, so you know that person said, I don't know. Ah, parce que c'est ça. He gave me the explanation. Alléluia. Personne n'est ici. So I told that guy, Bon, ils sont partis au Hollandais. you see the people who are following him, Parmi les sources, they saw him as a source il y a beaucoup. of their money. Mais tant qu'il va brouiller, va dire. But as long as they won't know, Et beaucoup parce que ça niait par rapport à ceux qui doivent toucher eux-mêmes. the money they're receiving is more money according Ils to what restent they have to derrière touch. ces gens. They remain behind this. Parce que la bataille des étoiles, That is the battle of il y a des God. gens, There are people, pour être grands, for them to be il great, faut prendre ce qui est à they toi. have to take Il what faut belongs to prendre them. ce qui est à They toi. have to steal Parce what que lui, belongs to them. Because they have nothing. absolument rien. Absolutely On va nothing. lui dire, Go pour tell atteindre certains niveaux, for him to reach some level. va y offrir. Go to Europe. En plus, c'est un ça.
They give me ceremony to do. We have done ceremony until. Et après, quand tu réussis cette cérémonie, and after he succeeded that ceremony, he took the magic wallet. So that money, you have to go to Lève and be spread out for it to be multiplied. Because in Yoga, it's a darkness where life has been stolen. Quand tu vis dans ces secteurs, when you living in that les area, personnes qui reçoivent ces miettes, those same people are ce sont les vaches laitières que tu vas utiliser. Those are the cows that are producing milk that you Pour use to rain, to shine, and to have the wind. Alléluia. Vous comprenez ces choses? You understand those things? Nous sommes dans la bataille We are in the battle des étoiles of stars et des destinées. and destiny. If you don't know it, you must il y a know. une certaine fréquentation. That's why you see some visiting. Dieu ne peut pas le permettre. God cannot allow it. Connaissant ton insuffisance Knowing your au niveau de la insufficiency révélation, in the level of je revelation, te dirai, God will tell you, ne fais pas ça. don't do this. Non, tu n'es pas là. Don't enter it. Donc, garde ce que tu To keep what you have. Ce que Dieu te donne What God is peut giving you être déclenché can be dans unleashed 5 ans, 10 ans. in 5 Mais years or quelqu'un 10 peut years. le prendre 4 ans avant la But 5e année. someone can take it 4 years before the 6th time. Et puis la 5e année, And the 5th year, le temps de ta the manifestation. time of your manifestation, there's nothing. Absolument. Absolutely nothing. Chacun de nous Each a un temps de one manifestation. has time to manifest itself. Un temps de préparation. There's time of preparation and to manifest De la itself. préparation. In preparation, Beaucoup sont dans l'aveuglement. so many are blind. Pourquoi dans la préparation, Because in nous preparation, souffrons. we suffer. Dans la préparation, In preparation, il y a des manquements. there's Dans la lack. préparation, In preparation, il y a des doutes. there's doubt. Il y a peur. Parce qu'on ne voit rien. Because you see Au now, pendant que tu manques là, while you're gonna tu let, te prépares pour ta God is saison de preparing la you for your manifestation. season of manifestation. Là, pendant que tu pleures, tu While es you're là. crying, you are Il y lamentating. a quelqu'un qui peut venir There's someone who can come qui te prend ce qu'elle. and take what belongs to you. Amen. Azuya. Take it away. Vous savez qu'elle est là. You have stock fell D'abord, tu es évité. with people you don't know. Bon, il y a les qu'elle est là. You have eaten Et the je suis money. allé à la voie. But the day they ate yours, Allé à la voie. they ate your Je money. vais te rappeler de Is ça. the day they took whatever is yours. Qui comprend ces choses? You understand those things? Nous sommes dans le monde des batailles de destinée. We are in the world of battle of spirit. La destinée est cachée en toi. And the destiny is hidden in Tu you. ne la vois pas. You don't see Mais it, d'autres peuvent la but voir. others can see it. Mais bailler Dieu. And they come, they can steal it Va from you. régner, va dominer. They can reign and have the Va wings. mati. They can go Va high. conduire, va plus à renommer. And they become named Mais people. ici, quand ça arrive, But where you are, tu attends la visitation des filles. you are waiting for divine Tu attends le visitation. temps des yeux. You are waiting for God's time. Nothing happened. J'ai prié le Seigneur. I pray the Lord. Que ton étoile, May your star, que ta lumière your light, arrive. should come. Pourquoi? Why? Tu dois exprimer la gloire. You have to express the glory of God. Tu dois être l'expression You have to be the de expression la gloire. of the Il glory y a of trois God. choses. There's three Tu things. t'élèves, You are rising. tu es éclairé, You are tu light. saisis ta lumière. You seize your Et par light. ta lumière, And through your la light, gloire de the Dieu. glory of God will J'ai express dit au itself. nom de Jésus. I say in the name of Que Jesus. la gloire de Dieu The glory of God. s'incarne en toi. God, Que la let's gloire start de with Dieu the glory of marche God. avec toi. Ainsi dans ta famille, Even your dans family, les relations, your il y a relationship, quelqu'un there's qui someone utilise ta vie, that's using your qui se life, sert de tes potentiels, that's using your de tes potential, capacités. your Je capacity. les arrache au nom de I Jésus. snatch it in the name of Jesus. Et que tu le retrouves. And you should Que find tu le it. retrouves. You should find Que it. tu le retrouves. Que tu le retrouves. Au nom de acclame le roi des rois. Acclame le roi des rois. La famille a besoin de marcher à la lumière que Dieu t'a donnée. Lève-toi maintenant. Let's rise now. Lève-toi bien-aimé. Let's stand in our feet. Les temps de relèvement. The time of uplifting. Les temps de restauration. The time of restoration. Invoque le Saint-Esprit. Call upon the Holy Spirit. Dis au Saint-Esprit, Tell the Holy Spirit, aide-moi help me à demeurer debout. to remain standing. Aide-moi à me lever. Help me to arise. Prie au nom de Jésus. For in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Demande au Saint-Esprit Ask the Holy Spirit de te soutenir, to support you, de t'assister,
to assist you, pour rester debout, to remain standing, pour rester debout. to remain standing. Tu as besoin de la force divine. You need the divine strength. Tu as besoin de la force divine. You need divine strength. You should arise. You should have you to arise again. You should not get tired. My light. Seizing my light. C'est mon héritage. It's my inheritance. C'est ma saison. It's my season. Ma visitation. My visitation. Je saisis ma lumière. I'm seizing my light. Proclame le bien. Proclaim it, God. Ça c'est mon temps. This is my time. Ça c'est mon temps. This is my time. Ça c'est ma saison. This is my season. Ça c'est ma saison. This is my season. Je saisis la lumière de Dieu. I'm seizing the light of God. Je saisis la lumière de I'm Dieu. seizing the light of God. Je saisis la lumière. I'm seizing the light of God. Je saisis la lumière. I'm seizing the light of God. Je saisis la lumière. I'm seizing the light. Et je proclame And I proclaim que je suis la lumière de Dieu. that I'm the light of God. Proclame le bien. Proclaim it, beloved. Je suis la lumière de ma I'm famille. the light of my family. La lumière de ma nation. The light of my nation. La lumière de ma The light communauté. of my community. Je suis la lumière. I'm the light. Je suis la lumière. I'm the light. Au sein de ma maison. In the midst of my mouth. Au sein de mon In quartier. the midst of my area. Je suis la lumière. I'm the light. Je suis la The lumière. light. Je suis la lumière. I'm the light. Je le proclame. I proclaim La lumière qui brille. the light that shines. La lumière qui brille. The light that shines. Ça se ténèbres. D'éclairer toute ta famille. To enlighten your entire family. De sortir ta famille. To take out your family. De la pauvreté. From poverty. De la souffrance. From suffering. De l'humiliation. From humiliation. Et de l'opprobre. And shame. Et je crois ma prière. Say, I believe in my prayer. Je suis la lumière de Jésus. I'm the light of Jesus. Dans ma famille. In my family. Pendant que je prie. While I'm praying. Pour ma famille. For my family. La lumière s'élève. La lumière envahit toute ma famille. La lumière de Jésus dans ma famille. La lumière de la vie. La lumière de la délivrance. De la prospérité. De la victoire sur ma famille. Lève ta main droite. Que la lumière inonde la famille. Take over the family. Inonde la famille. Should take over the family. Inonde la famille. Should take over the family. Crois que tu pries. Crois pendant que tu pries. La lumière est à l'œuvre. La lumière est à l'œuvre. Les ont libéré la famille d'ailleurs. Crois ta prière. Crois. La lumière est à l'œuvre. Elle envahit ta famille. Elle délivre ta famille. Ta lumière. Elle change ta famille. Elle arrache ta famille. De la puissance de ténèbres. La lumière de Jésus. La lumière de Jésus. La lumière de Jésus. La lumière de Jésus. Sur tous les enfants de ta famille. Les enfants de tes frères et sœurs. La lumière. La lumière.